Assalamualaikum teman-teman. Karena saya lagi batuk pilek dan tenggorokan nggak begitu enak ya, saya buat jahe. Ini jahenya saya geprek lalu saya rebus, lalu saya campurkan madu untuk daya tahan tubuh biar tenggorokannya nggak gatal. Lihat guys, obat alami ya. Kita aduk-aduk lalu kita minum secukupnya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis, ada pedes-pedesnya gitu ya, namanya juga jahe, seger banget pokoknya. Selamat mencoba.